Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam. Inta ibasa ti umuna a Pedro, Kapitulo 4, versikulo 2. Ngarod, manipod ita, masapol nga iturayan ti pagayatan ti Diyos, tinabati pay nga aldaw, ti panagbiagyo dito'y daga. Asaan kit di adagiti na ilubungan at tarigagay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Diyak kayat ti maoperaan! Diyak kayat! Di mo ka dinangag dyan baga dyan, doktor. At ipan naka-operam, ti mang salbar iti biyag mo. Basta diyak kayat! Iyawid na kon! Ung tanda ka man, dagiti anak mo no kasta ka. Kayat mo amataya kon anya. Tapno nawaya kayon nga agdad na iti babaem. Kasano asan ako maro ti sakit mo? No kasta nagmamadi ti sumsumrek ti panunot mo. Inibak mo pay laeng nga da babaem? Panawan ka pa'y lang. Tapno makapagpanunot ka. Basta! Diyak kayat ti maoperaan! Mami, nakasagana kayo ka din ang maoperaan? Awan ti nagsaritaan mi iti amam ang maoperaanak. Tiyo kaya ti maoperaan? Diyak kayat! Apay ayang amin asaan nyo akayat, mami? Kasano pa'y ama kaisuro ak no maoperaanak matten? Kat, umimbag kayo, mat. Kat, mano abulan ngay asa anak ang makapagtrabaho. Anya ti pakadanagan nyo ngay, kat adamot sweldo ni daddy. Ay, sana mabalin. Diyak tun masingir dagiti ado a pautang ko. Day tapay lang ti panunutin nyo. Ti makasingir. Saan a basta-basta agata dagiti pautang ko, Susan? Iso ti pakiap-apaan nyo, dayta, mami. Iso ti paka-istresan nyo. No maopera anak, asino ko matikadwa ki balay. Kat, da kami ngay nga anak yo. Ay, basta, diyak kayat ti maoperaan. Ibagam day ta iti amam. Di na ipilit ti kayat na. Damag ko ang maoperaan ni auntie. Wen insan, kasapulan ka nung amin. No kasapulan ti agbantay di ospital, ibagam laang kanyak, ha? O sige, agyamanak insan. Kaya't kumot ang matulungan ni auntie. Adda akmat kit ding agbantay, ah. Ay nga ma, kasanungay nagisuro ka. Aywan anya. O sige, si kantuman nga ro timang bantay kan kuha na insan. Awan parikot. Kumusta ni mami, daddy? Nalpasan ti operasyon na. Agpaimbaglaangan. Ay, nasaya at mat no kasta. Kunak nga ron nga ijay pa'y lang balayo nga agyan. Kaya't na nga ti agnaad ije baryo? Awan ti signal ti cellphone ijay, kan awan mat ti internet. Kasapulan na mayadayo ni mami yung iti stress. Gapo iti trabaho. Kan iti tattao ang makaap-apa na. Ado ti kaapa ni mami? Wen, kaapanan samot amin ang ako teachers na. Kan iti kaaruba tayo ditoy. Isumsapay kit di ti rason. No apay ang nalaka nga agong unget ni mami yo. Kumusta ni Mami? Nalpasan ti operasyon na. Agpapaimbaglaangan. Nasayat nga ron no osta. Insingasing ni daddy, adito'y pailaan nga agnaad, kabayatan nga agpapaimbag. Nasayat ano umay ditoy. Dito'y lang nga makakita iti nalitnaw akarayan. Ken, dagiti presko nga organic anat natin. Ay na, saan anausam ni mami iti kakasta? Ijay nga min syudad, tidimakkalan na. Mamatiak ang maapresyar na tagyan ditoy. Mayat nga min dito'y baryo. Agsingira kon iti utang nyo. Apay nga awan ti pagbayad yo. Naopera anak man kan saan, agsingirak lakta. Umayan na iti doktor amang check up kon ka. Ala, mutuin na ita cellphone mo. Agsingsingirak pay laeng nga rod. Inalamot laton day ta cellphone ko. Ada pa'y kasarsarita. Nagtangkan ka ti ulo mo na ya. Agong ungot ka manan abigbigat. Adda ka pa'y la dito ospital. Agsingsingir kan. Katanya nga rod. Ay. Bay aklatan dagiti impautang ko kadagiti co-teachers ko. Kasano ang maimbagan ka, no kanayon mati panagunget mo. Ay, sa anak ang maimbagan no sa anak ang makasingir. Ala, isublim na ito cellphone ko. Saan?
Manipod ita, saan ka pa lang ag-cellphone? Anya, kasanong dagiti pautang ko? Lakay, dalusak dahi ti silad apagyanan ni Mami. Talaga nga umay agnaed ni Mami dito'y balay? Isumati ko na ni Daddy. Umay na itulod inton bigat. Amo na kadingawan internet dito'y baryo? Imbaga siguro ni Daddy Imbaga nangawan ti signal ti cellphone dito'y. Amo na siguro dahi ta. Rumbang laeng. Ken masapo la maamuan namat. At wala ang a channel ti telebisyon ti maala dito'y. Ne, apay dagita isagsaganam abadbado. Mapan ka pa lang iji baryo. Iji balay ti anak ta ni Susan. Anya, Imbag ijay ta makain na nakaan na laeng. Presko pa iti angin. kayat mo amapanak, ijay? Tapno maiyawid mo, di babaim? Ti lalablabi dem. Agsaga nakakit din. Amok day ta planom. Awanan kay tibain. Laklakayan a babaero. Nasapa kayo anak kasangpot kini Daddy Dahi ti siledyo, Mami. Anya ti password yo ditoy. Anya password? Ti internet Ay, awan ti password dito, Mami. Apay nga awan. Ala, ingka agpaload tag internetak. Naskan ama kasingirak iji Facebook. Awan mat ti pagpaludan dito, Mami. Anya? Ay, sana bale. Umawag ak latangarudan. Mami, awan ti signal dito'y baryo. Uray cellphone? Awan signal? Awan. Ayan ni Dadim. Ayabam. Napanan, nag-awidan ni Daddy. Ay, agalwad day tatao. Imbatinak ditoy, awan signal ti internet. Tapno nawaya, aba aramid na ti kayat na. Mami, intulod na kayo dito ni Daddy. Tapno makalangab kayo iti presko nga angin. Ay, Ken tapno mayadayo kayo iti stress. Ado ka nung amin ti kaapapayo ijay syudan. dagiti saan nga agbaybayad iti utang da, dagiti nga apapaag. Iso nga rod. Kadagiti karoba nga awan babainda. Ditoy, awan ti kaapayo ditoy. Man nakigayam amin dagiti tattao ditoy baryo. Sino di simbangpat asa nga iliyo, karday. Ni katugangak anggal. Agyan ka no pa lang dito balay. Agpaimbag ka no. Gayam. Nadamag ko ana operaan. Wan nga ron, anggal. Sige, mangyagak itinatangkan prutas di tabalayo inton malang. Wan man, anggal. Dahil tatirumbang nga si dahin ni katugangak. Mapanak pa'y agala. Mapanak ijay bangkag ko ita. Apag isaw kaanakan. Anya nga iti sidaan tayo. Saan kayo ang madanagan iti sidaan, Mami? No dito'y baryo, ado. Umawag ka laangan iti may sa fast food. Agpa-deliver ka laangan iti fried chicken. Ay na, Mami, saan may apakpakanin dagiti apo ko yung iti kakas na amakmakan. No kayat may ti manok, ado ti native ama party. Ay, dahito'y katirigat na no awan signal ti cellphone. Dito'y, no adda kayat yung nga ibaga iti sabali at tao, personal nga idanon. May mayat pa'y tagtungtong kayo iti sangon-sango. Ay, Dagiti ubing mi dito'y, saan a cellphone ti ay ayam da, no di kat sigking kas kadasipa. Apalayan, kumusta ka? ay, nasaya at mat abalayan. Di na ka din malagay. Kabsat ko, day di ama ni Karday. Ay, uwan gaya man niya. May kuindagas, dagiti natang nga si dain niya. Organic dagiti, awan chemical na. Ay, nasaya at manukasta. Manungay matibayad na. Ay na, saan mi nga ilaklako dagitaan natang. Agtubtubo dalaeng itarubayan. Ken kasta ti kanawidan mi ditaw. Agpipin na dawat kami. Susan! Susan, anak ko! Oh, apay Mami, tanga trabi nga tuk-tuk-tuk kayo. Ay, puduto nak. Awan la ka diti aircon, wano electric fan nyo. Ay na, lukatan nyo nga minggay tawat ti siledyo Ang mga no dagtatakaw. Awan ti agtatakaw dito Mami.
O may kuyag dati prutas para ka ni Auntie Lina. Ay, wan insan. Adda ni mami dito unag. Kumusta akmatan Ay, napigsan Ano saya at no kasta? Ay na, nagbiit apimigsa dito'y baryo. Si Kajay, kaanakak nga ubing pay idian niya. Uy, na Auntie. Ay, ubing ka pa'y ngamin idinaudi ang nakita ka. Kasanumat ngamin. Man-mano kayo mat nga umayag pa-share dito baryo mi. Amumatan ti maestra balasang ko. Kanayon abisi. Maawatak, Auntie. Tama istramat ni Susan dito iskwilaan mi. Uwan nga rod, natawid na ti kina maestra. Oh, katanya ngay, Auntie. Kumusta kayo dito baryo? Mayat matlaan ka di ditoy? Ay na, mayat balasang ko. Ison sa nabiitak apimigsa, gapo iti presko nga angin, ken presko anat nateng akang kanak ditoy. No adaw yayo. Umay kayo mat pumasyar iti balay mi. Asidaglaang mat. Ha? Ay, ayan na aya. Dayjay oh, matanawagan ditoy. Ay, asidag matlagayam. Ay, uwan ka anakan. Umayak to pumasyar. Abalayan, umay dakadagasan, tagkukuyog tayo amapan makimisa. Ha? Ay, Domingo aya ita. Wen, abalayan. Makimismisa kayo amin dito iti Domingo. Katuin, amin kami. Ultimo dagiti ubay. Agkukuyog kami. Ay, sumurutak mat nga rod no kasta. Umay ka abalayan. Aggap-gapu pa ijay ile, ti padi amang mismisa kada kami. Nakasagana ka din nga agawid, bakit? Kasladyakon kayat ti agawid. Kayat kunsan dito eh. Kung akon kahit asigurado ang magustuhan ditoy. Naskan nga agsubliak tagisuro akpay. Wain, tagur-uray ang dagiti estudyante, kaya dagiti gagayim mo. Sa baliitan Madam Lina ti agsubli. Ti baro alinan ama nagpasensya. Man nakigayem, ken amuna ti mamakawan. Agawid akon, anak ko. Agsubli kayon to kini daddy inton birthday di apo ko yung mami. Kaano? Inton umay abulan. Ay, nagbayagan ngay. Kaya't ko ti agsublimot laang dito inton umaya Domingo. Kada kayo man. Kaya't ko adito'y kami amakimisa ka ni daddy yo. Nasaya at matnukas na, mami. Ibagak ka ni daddy yo nga umay kami akanayon dito'y. Patsyak nga uray ti amam. Kaya't naman ti kanayon nga umayag pasyar dito'y. Wen, mami, maikat ti istresyo no dito'y kayo agbakasyon. Nang rona, taadan edad yo. Saan anasaya at no puro trabaho latantar aramiden nyo. Salwadan nyo, ti salon at yo. Kunak noong tanak manan, bakit? Taapay ko mga ungtan ka ngay. Itian niya ko maaga po. Ado nga min idi ti isyom. Ibagbagam nga da babae. Idi day ta, lakay. Sa bari akitan. Ado tinasursuro, kabayatan ti kadak iji baryo. Iso akayat ko nga agsublitan tumanan ijay. Ay katwa na. Dahil tamot lang ti kayat ko. Ngam si kalaang ti agmadmadi idi. Intay, agpaiwanwan, iti sasao ti Diyos, tadayta ti makapasalun at kadatayo, iti biyag tayo, na espirituan man, wano na impisikalan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti Dizzy WT 540. Kundaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.